nge, kilungto bangin, na lunghing hei sun, dam le nam ma di. Pathen song in ta chapa tin vai ton tau hite, nampi kongpi hi u te. O ka nai jong cheng, lunggil in ngaito, kipon tu. Hello, sopite, nabonuvin nikho pha. Video thusim sei kha lou jong ahung sot neo tan. Tuni nikho a sei ding u chu hile, jan hi a ana su, ken jong live stream kabol in, 33,000 lang chun ana ve in. Hinla mi tampi in ibola jan hi a chu really um ham, chuteng le ipi pi soh ham ti jong chu ahelou tampi um diu ahin. Hijeh a chu tuni a hi kicheh thei pen a hin sei ding kati ahi e. Patna pen a chu really chu ibola kigong ham ti chu ihet nom ding u ahin. Really hi 10 March 2023 ni a chu bol ding kiti ahin. Bol ding akiti na lo chu point thum ahi. Apatna a chu ahile, agam nei haosa ho hetna beija reserve forest le protected forest eikipon khum u. Hiche keu hilouva, tua khomite Forest Department in eviction notice apeh uva, muntina pat gamsunga kona deldoh dinga eikikoi. Agam haosa ho koma, eiho hi British ten Hill Act eipeh dungjui uva, haosa hi thanei a thanei leng tabang hi ahin, hinla haosa ho koma permission jeng jong Manipur government ten lalouva, gam chu reserve forest le protected forest hi tia phonkhum chu lunglhai louna hi a, chukeu seh chu hilouva, Kukite khu tampi jong hiti chu notice apeh uva, kichondoh a diu, gam u dalhah diu, reserve forest hi tia thupeh ahin nei jeh u chu ahi. Anina chu ahile, dan toh kitoh leuva, MLR Act chu Schedule Hill Area sunga government in alutsah uvin, ichennau forest in ahop lou phaicham lah sese Delhi administration noija akoi uva, Imphal West le East mina chu Thoubal, Kakching le Bishnupur mina ikho chennau achonlut tauvin ahi. MLR Act akiti tengle Manipur Land Reform Act kiti hi, hiche 1960 kuma ana kipe hin, hiche a kipe reserve forest ho hi tuthah a hi 2014 kuma kona chu ama hin ahin thah boipi a, hiche reserve forest hi tia dan dihlou tah a ahin bol a, thinglhang mi ho gam chieftainship right neite chunga chu ahin bol a, chutengle phaicham jep jep Kangpokpi hen lang, Tengnoupal hen lang tia, eimi thinglhang gam a phaicham jep jep ho hi Phai district sunga hi, amin hi Kangpokpi ho dung ho jong tua hi eihon hill area, Sadar Hill tia ikou vang uva hi, lekhadung ho a vang hi phaicham gam mina vang um ahitai, hiche ho jouse jong hi lunglhai louna le adih poi tia kiphinna chu anina a chu ahin, athumna a chu ahile, ijemtia nam ngailu tah khat in alunggel aphondoh apopo le police kimatsah a lunggel seidoh le podoh theilouva government in eikoi tauvin, freedom of speech and expression chule fundamental rights podoh theilouvin foreigner dan in eikoi tauvin ahi. Itiham khat a Manipur government hiloule Biren chan chunga, Biren thilbol chunga lunglhai louna khat touvin Facebook poua ansei le amatsah a, tengle ngaidam pou kithumsah ga hetthei dia nampi Romeo, chutengle Churachandpur a chapang khat jong ti apohnat thu Biren chunga lunglhai lou thu ho asei jeh a chu ama jong lhahanga a police ho mangcha a amatsah ahin. Ajeh chu India democracy dan noiya hi mi in government adem thei, adeidei asei thei ahi, mi atha lou phot le ti freedom of speech and expression chu um ahin, hinla ama hin India Manipur a hi democracy chu chesah talouva, ama douna hiloule ama deilou lama kimangcha jouse chu aban abana chu amat ji ahi e. Hitia chu date 10 ni chu nasatah a chu rally ana um a, Churachandpur Lamka ho vang chu hoitah a chun achelha nan hinla Kangpokpi a ken jong video chu kana koi in, video live a chu nasatah a ana kiboi in, hiche jou chun police ho jong kisukha in, milham ho jong chu akisukha e. Police keuseh chu kisukha le chun mipi chu themmo sah thei ahin, Police sanga chu mipi joh chu ha kisukha ding kagingcha e. Ajeh chu agun tah ahi da jongle tear gas ahung kikap ma chu ahal ho in mi amai ho aha se kha in san lah lah in alha jing uvin. Chuphat chun North East gamsunga dinga news channel minthang tah khat North East Live kiti chun CM Biren pa toh chun akihou lhonin ahile CM Biren chun North East Live te news channel a kona aseidoh chu ahile, akihou lhon a asei chu achom lam panga ga kisei le, Manipur a hi chu Kuki society ho hin keiho constitution ahilou le government dan hi ajui pouvin, achou uvin, ahilou lou a achat lou e tin aseiyin ahi. Chuteng le inam sung asuhto kit vot dan chu thinglhang mi ho jouse apang poi e, Churachandpur le Kangpokpi a mi themkhat bou kijotna, kiphinna anei u bou ve tin aseiyin, chuteng le hiche kijotna government ho ana kidoupi, ana kinotopi ho chu koima dang louva pahcha lei bol ho le drug support ho ahi tin ana seiyin, chuteng le chujouva chu KNA te le ZRA te toh kihouna SoO, Suspension of Operation chu kiladoh ding ahi tin ana sei e. SoO hi atamjon he jongle ga kisei kit le thingnoi ho toh CM Biren government ho kichamna asema kihou uva, hiche chu gal le tol um talou ding, kikapto kiman um talou ding, SoO um phat na chu amaho kichamna um ding, chuteng le gam map Kukilen kidel ho jong lekha a ol ol a kihou tho ding ahi tin aseiyin, hiche keu seh chu hilouva KNA lamkaipu jong hi atahtah a Manipur mi ahipoi, gampam a pat hunga Manipur ahung suhchavai ahi tin asei e. Chule ZRA, Zomi Revolutionary Army President pa jong chu Burmese ho ahipouve, refugee ahibouve tin aseiyin, nasatah in le kam hoimo tah a chun ana seijin ahi. Achun amahon jong cabinet ho toh chun akihoukhom uvin SoO chu ana ladoh uvin ahi. Chujouva chu ahoi lheh kit jengin Pu Paolienlal Haokip jong chun Pu N Biren in post ahin bolna a chun reply ana bolin, kei jong ground a rally kibolna a chun ka umin, hiche thilsoh ho chu ZRA le KNA hon apanpi hiloule ajaopoi hiche rally kibolna ho a ti chun ana seiyin, abol hoi lheh jengin eiho MLA lah a dinga hinla ZRA toh KNA chu hiche rally kibol ho chu asupport u ahi tin CM Biren chun aseijin, hijeh chun SoO geiya chun ana kiladoh e. Hinla Doctor Lamtinthang in nasatah a reply ahin bol kit chu ahile, apatna a chu constitution hiloule dan hi Kuki society ten achouve tia ahin sei chu Pu Lamtinthang in hiti asei e. Ichennau gamsung hi democracy ahin, mi jouse in alei, ademand thei, adeidei ademand thei, deidei a kiphin thei, kinah kibou kisa ho asoh lou pou le tin aseiyin, hiche mipi hon dan nachouve nati chu Manipur government in, Manipur BJP government in Manipur napoh jou lou u ahi tin asei e. Chuteng le district ni seh seh Churachandpur le Kangpokpi a protest nabol uve tia North East Live te koma asei jong chu Churachandpur, Kangpokpi keu seh hilouva Tengnoupal, Moreh, Jiribam, Tamenglong, Ukhrul gamsung, chuteng le National Capital Delhi lang gei ho a jong rally aume tin aseiyin abolin, aseiyin a reply in ahi. Athumna a chu ahile, hiche ho loi hi pahcha lei support, kani lei support hiloule drug business bol ahi tia asei jong chu, hiche hi atah ahilouva, eimi ho sunga jong hi a support jong chu athengsel a kisei le a support jong chu aumin, a support lou jong aumin, mi jouse jong drug a kivei ahipon. Ama chun eiho nam hi drug a kivei gunsetna eisei uva, kam ngeilou hiloule nuisat a eiho nau chun abolin ahi. Achaina a chu ahile KNA le ZRA ho chungchang chu ahile, KNA le ZRA te chunga ibola tua nulhan ham, election laiya amahon mi gih a dan hoilou tahtah a mipi ho nabol a, hiche a chu ipi nabol ham, tua hi ibola thingnoi ho nangoh ham tin aseiyin, chuteng le SoO lahdoh ding chu ahile, hiche government in SoO hi lahdoh a mipi le public ho hi suhkichatna lungliusah ding agot hi bouve tin aseiyin ahi. Hiti chu hi in jan hi vela thusoh chu mun danga um ho jong chu ahelou jong tampi na um diu, ahe jong chu tampi na um diu hin, jongle kicheh tah a chu ga hin kisei hin, SoO hi hung kiladoh le ipi ti dem ti chu nigel diu hin, SoO hung kiladoh le government toh thingnoi chu kichamna um kit lou ding ta, khat toh kimuto jongle thengsel a sei dinga chu kikaptona chu um pai jing ding, kithatona chu um ding. Achaina teng thingnoi ho hung hol lele diu, khosung po a hung vahlut diu, public ho chu thingnoi a agin momo chu neh tah aneh ding, tokalong tih leuva mol aneh ding, hiche khang chu hung lhung kit ding ahi, ana toh khasa jong kium jongle kum sotpi SoO um a patna nop kisa ahin hinla SoO hung kiladoh le hiti chu hitobang khang khat chu hung um kit ding ahin, hichan chu ahi in Manipur gamsunga ikiboinau thu chu ahi in. Nanghon jong nalunggel u ipi ti am, pha am phalou vam, ipi hi ibol khel uvam ti jong chu comment a nansei diuvin kahin tem uve. Chan chun kichai intin, aban video tengle kimuto kit taute.